what color? What color? Blue, because it's your PE time. Right? Now, Teacher Jane, since today, what is our topic again? It's all about Children's Day. Again, Children's Day. Pasatay, what is this pasatay? Yes, pasaangkit. Again? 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 Pasatay? Pasaangkit. Children's Day. Now, since it's Children's Day, Teacher Jane, because we don't have enough time, you have your music. So Teacher Jane will have artwork. We have artwork today. Is this a boy or a girl? Huh? What about this? Huh? Boy. This one boy and this one is girl. เชื่อฟังคุณครูสองตั้งใจเรียนหนังสือสามทำไมคะ เชื่อฟังคำสั่งเชื่อฟังคำสั่งสอนของคุณครูสี่มีระเบียบวินัยห้าอ่อนน้อมถ่อมตนเวลาเจอคุณครูสวัสดีค่ะคุณครูเวลาเจอคุณครูวิ่งผ่านหน้าคุณครูได้ไหมคะเวลาต้องทำไมคะแล้วก็ก้มผ่านหน้าคุณครูก้มเข้าใจไหมคะเขาเรียกว่าอ่อนน้อมถ่อมตนแล้วอะไรคะข้อสุดท้ายคือเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ด้วย เชื่อฟังผู้ใหญ่พี่เราก็ต้องเชื่อฟังเพราะพี่เราอายุมากกว่าเราที่เราบอกเราก็ต้องทำตาม เข้าใจไหมคะเพราะพี่เป็นพี่ของเราที่ดี ค่ะโอเคนะคะ พี่ดูชอบอ่านนิทานให้น้องฟัง โอเคเข้าใจแล้วใช่ไหมคะหน้าที่ของเด็กที่ควรปฏิบัติต่อครูต่อทุกๆคนในครอบครัวต่อผู้ใหญ่ต่อทุกคนเลยเข้าใจไหมคะโอเคค่ะ When I grow up, I want to be an engineer. Well, clap your hands! Okay, come on, Ford. I see. Did the nana the boys didn't want? Yeah, I will ask you later. Girls first. When I grow up, When I grow up, I want to be. teacher, very good. Right later. This one present. Present is the word lunch. Present. You need to listen to me. Present. Next, toys. Especially the school will give you toys on Children's Day. This one, toys. T-O-Y-S. Toys. T-O-Y-S. Toys. You need to write after. Next, balloons. Look at the balloons. Balloons. Eyes. Huh? Color your eyes beautiful, your mouth beautiful. When you finish, the Teacher Jane will give your hair. Huh? And I will give this one. We have glue stick, and the plate. Teacher Jane will give the plate to the girls and the boys. Okay, are you ready? Yeah!